Kurdsed sõnad, mida meie poliitikud peaksid kõik kordama iga hommikul, kui nad üles tõusevad. Ta käes küsib, mis on õnn, ta seletas selle ära. Ja ütles, ja millal te olete õnnelik? Ma olen õnnelik siis, kui minu riik on õnnelik. Ma tänan. Ta saab 180 euri. Kes seda pidab? Kas te elate ära sellega? Tema ja valitsus teab väga hästi, kuhu me läheb. Jürgen Ligi ütles ESM-i mehanismi liikumist kommenteerides, et maksame selle raha ära, ärme lihtsalt vastu hakata. Mis see tähendab? See tähendab seda, et enam ei otsita põhjendusega argumentatsioone, miks mingi käitumine on parem kui teine, vaid täna sellisest laudest tuleb välja, et see asja on otsustatud. See asja on otsustatud ammu enne, kui meie sellest on peale saanud. Valitsus teab, kuhu nad lähevad. Aga see tee on valitud põhiseadus vastane tee. See ei lähtu sellest põhiseadus, mis ütleb, et Eesti riik on ise sellise sõltumatu. No nii sõltumatu, kui ta täna Euroopa Liidu raames saab olla, vaid see tee, mis nemad on valinud, mis on täiesti selge, see on Euroopa Föderatsiooni loomine. Antsip ütles sellise lause. Kas koerad auguvad, karavan liigub edasi. Ja tekib pole küsimus, kes need koerad on? Oleme meie. Oleme meie. Meie oleme mingi need koerad. Ma mõtlen niimoodi, et kas me ikka auguvad? Ma arvan, et me isegi ammustame natuke. Ma arvan, et see täna on see meeting. Olige väike selline ammustus valitsuse suunas. Et nad natuke mõtleksid oma rahva peale, et nad seisaksid rahvaga näoga, mitte seljaga. Yeah. Et nad ei oleks mitte põlvil Euroopa ees, aga seisaksid oma rahva ees. Meie ei tulnud siia tegema mingisugust bolševistliku revolutsiooni ja rikastelt ja pankadelt raha ära võtma. Meie tulib juhtima tähelepanu, et meie riik, Euroopa Liit on läinud liiga vasakule kreeni. Ja just nimelt, et üritatakse luua mingit sotsialistliku diktatuuri, millega ära hävitada kõik normaalsed riikluse ja rahva kestmise alused. Demokraatia muudetud farsiks, moraal on suhteline relatiivne, pereväärtused hävitatakse. Majandust pangadust juhitakse poliitiliste otsustega, mis reeglina teenivad pangadus oligarhide huve. Ja inimesed peavad üha enam kogema vaesust, viletsust, ka seda, et ei saa alati kõike välja öelda. Me siin oleme kogenud kõik seda, kuidas tegelikult lihtsalt meid ja uksed sageli on meie suletud. Et nii nagu me 80. lõpus laulva revolutsiooni käigus lubasime vabaduse nimel kartuli koori hakata sööma. Täna on see olukord taas käes. Kes aga soovib, läheb astub ligi, hakkab kartulid koorima, kooreb paneme kotikesse nimi peale ja kartulid lähevad sinna kenasse kärusse ja lähevad toob peale meie riigisaadele. Olge julged! Meil on supiköögid töötavad 10 aastat tagasi polnud. Elagu supiköögid! Väga tore! Elagu supiköögid! Käisin külas oma Soome sõbral ja tema imetles, et pükkane majandus edu meil on, siis räägiti 8%. Küsin ta käes, palju teil keskmiselt õpetaja palka saab? Ta ütles mulle 3000, ta ise töötab nimelt hariduses. Meil saab 600. Ma ütlesin, et kallis sõber, anname meie õpetajatele ka 3000 eurot palka ja tõstame kõikide politseinik, päästeametnike, põllumeesed, toetused ja palgad samal tasandale. Tagame samasugused sotsiaalsed garantiid, nagu on Soomes ja vaatame, kas me siis ka veel üppelisest edusammudest räägime. See on ju kõik nii öelda edu, müün, mis saavutatakse selle arvel, et meil öeldakse 7 nahka. Ja lubatakse lobi. Ja siis me seda lobi ei saa. Loodame seda, võetakse veel 7 nahka. Ja me ikka, rahvas, aeg on ärgata.
aga nüüd palun lavale Seljakala seltsi esimehe härra Olav Kiviran. Üks moment. Lavale siis lavale. Ma täiendaksin seda Koitla juttu natukene, meil on omad mõtted ka väikesed. Et noh, pakuks välja mingi sellise variandi, et ajutiselt ei viiks kõik, ühesõnaga Riigikogu liikmed ja valitsused, noh, ütleme selle miinimum palga peale. Ja siis vaataks, kui palju neid aatelisi inimesi järgi jääb. Õige! Õige! Ma tuletan, ma ütlen teile ühe sellise fakti, et minu sõber, hea sõber, Mati Martin, elab Tiibi külas Vormsil ja ta saab 180 eurot palka ja ta on õnnelik. Ma ütlesin, et tule siia. Ma ei saa, meri on ümber. Ma ei saa ilma mereta. No ta käib merel, peab kala, tuleb otsaga kokku. Kartulit ta saab külast, teeb tööd. Äärelt on puhas inimene. Puhas sool. Praegu põhiteema on ikkagi see elektriteema. Teate, kui palju aktsiis on meil? 4 senti. Oli see 4 senti? Meil on 4 eurosenti. Euroopas teate, palju on? 1 sent! Me oleme rikas rahvas, me oleme raha stabilisatsiooni fondi. Ja siis paneme maksimaalsed maksud peale kõigil asjadel. Ja siis muidugi käibemaks, mis tegelikult võiks ka olla madalam. Sest hind peab olema taskukohane, seda nõuab Euroopa Liidu seadus. Ja muidugi see taastuvenergia kulu, see on üle mõistuse. Miks meie peame maksma kinni kolmandate isikute äri ja business? See on kõik õigustühine. Ja miks see õigustühine on? Me esitasime selle küsimuse ka, kui Katrin Siska korraldas Stenbocki maja ja selle ürituse seal viimase miitingu, siis me osalisime ka seal. Me esitasime selle küsimuse ka ära Partsile. Et miks konkurentsiamet teie alluses on? Teate, mis ta ütles? See on pahatahtlik küsimus. Aga Euroopa Liidu seadustega ta peab olema Euroopa institutsioon. See tähendab seda, et ta peab täielikult sõitmatu. Siin peab olema kaasatud valitsusvälised organisatsioonid, nagu Põllumeste Kogu, Lilleküla Selts ja nii edasi. Ja nemad annavad oma hinnangu sellele siis. Ja pärast ütleb see vend, Saaremaal räägib sellist juttu, et kõige odavam on mul restorani sõita helikopteriga. Ha, ha, ha. Teate ise, kes meil need jumala teendid valideks? Tule jumala appi. Meil on plaanis ka väike kallu. 2 kallupi küsimust on. Üks on, kas Eesti Energia hinnatõus on röövimine teie taskus? Võite vastata nii jah või ei. Ja teine küsimus on, et kas olete nõus kinni maksma teist rikkamate rahalaristajate kulusid? Ide vaeste Ida- ja Kesk-Euroopa riikide rahadest sinna ei jätku, sest need võlad ulatuvad 10 triljoni euroni ja meie 2 miljardist garantiist, mis on 2000 eurot iga siin viibija kohta, 2000 eurot iga meie lapse, meie lapselapse, meie vanuri pensioni arvelt, mida me peame maksma ja mida me kuidagi ei ole põhjustanud, sest see on nende võlad, mida kutsutakse siis nii-öelda pidulauda kinni maksma, kui pidu on lõppenud ja meie ei peaks olema kohustatud seda tegema. Seda enam
Tähendab, me võiksime teisena siis protestida rahumeelselt selle vastu, et riigikogu liikmed arvestaksid rahva arvamusega ja mitte ei püüaks meeldida Euroopa pankurite, Euroopa eliidi arvamusele, et ka meie peaksime olema nende põlgade kinnimaksjate hulgas oma vaesest piskust rahast. Ja näen siin siis veel kord kolme asja, et ühelt poolt on see solidaarsus võitluses pankurite omavoli vastu, teisest poolt võiks olla see siis võitlus meie enda põhiseaduse säilimise eest, Eesti riigi säilimise eest, ja kolmandaks oleks see võitlus, et me saaksime tagasi meie raha, millega praegu siis on valitsuse riigikogu otsustanud garanteerida 2000 eurot Euroopa rikaste riikide võlgade kinnimaksmiseks ja millele võib lisanduda veel mitu miljardit, et seda vältida, selleks ongi vaja rahvas siin koos arutada ja koos avaldada meelt selle otsuse vastu, et lõpuks riigikogu peab hakkama rahva järgi tegema, sest riigikogu ei pea olema valitsuse kummitempel. Ja kui üks minister kirjutab alla, siis riigikogu kõik toetab seda, vaid riigikogu peab näitama üles, et ta on rahvaga, et ta on rahvatahet. Ja nii palju kui mina olen küsitluste andmeid või rahvaga rääkinud, 10 inimesest 8-9 on selle raha eraldamise vastu Euroopa rikaste riikidele. Aitäh! Tervist! No. Ma praegu ei hakka siin peatuma selle Euroopa Liidu nendele õigusaktide, aga ma tahaksin meelde tuleta seda, et noh, mille pärast ikkagi rahvas siia tuli, et üks asi on ka nende pankade vastu siin vastu seista ja loomulikult ma tahaks seda toonitada, et me kõik teame, et 30-ndatel oli USA's suur depressioon, siis kui kõik üts rääksid see täpselt see sama juttu nagu meilgi siin praegu, et me keegi ei osanud seda ette näha, me keegi ei teadnud, et see asi võib niivise juhtuda, et selline börsid ja kõik see virtuaalselt tekitatud tähendab see raha, mis on mingisuguse väärtuse peale ette loodud, et see kõik kokku kukub. Me keegi seda ei näinud. Huvitav, et kogu aeg ütleme, et pangad astuvad sinna samasse ämbrisse teatud ajapärast ja üha uuesti ja keegi kunagi midagi ette ei näe. Ja selles suhtes on küll minu arust asi ikkagi tuleks võtta sellised kohad, et kõik see asja on neile ette nähtav ja kõik seda, mida nad teevad, kui hakatakse mingisugusele ettevõttega neid laene andma, siis on teadagi, et see kõrvalt, kes selle ettevõttega konkureerib, hakkab ka ju laenu võtma ja sealt see domino efekt tekib. Ja kui see intress edasi juba kuskil noteeritakse ja mingid futuure luuakse, tekibki mingi katteta raha, mille peal nad kõik seal vingerdavad ja pärast tähtsa näoga räägivad, et kõik see asja oli ette nähtav. Ja sellepärast peamegi seda rõhutama, et see kõik oli neile kogu aeg ette nähtav, kõik see finantskriisid ja need kõik, mis on tekitatud, see on kõik ette nähtavalt tekitatud ja nad kõik peavad ka ise selle eest vastutama, mitte need isikud, kes on need laene võtnud ja praegu öeldakse, et ise oled süüdi, et võtsid. Ei ole alati süüdi. Tähendab, kui me vaatame ka, kui me küsida, et näiteks, et kas meil need sokolaadivabrikud ja need oleks ka neid laene võtnud, kui kõrvalt mingi ettevõte neid võttis, siis loomulikult nemad ka neid ei oleks võtnud, sellepärast, et teatud konkurentsis lihtsalt sunnitakse selliseid käike tegema. Aga mis nüüd tulla tagasi selle ka Eesti Energia juurde, siis praegu meid on pandud ju sellisesse olukorda, et teatati, et Eesti Energia võtti selle 500 miljonit eurot laenu. Ja keegi me ei tea, mis asjaoludel see laen võeti, kas see laen siis võeti siit nende meie tütarfirmade ja filiaalide käest või võeti siis rahvusvahelise eraõiguse kohaselt, mitte midagi me ei tea. See kõik on mingisugune ärisaladus, siis Lilleküla selts esitab teabenõude, et neile vastatakse, tähendab ka selle viimase hinnatõusu suhtes, et kas siis sellesse oli sisse kirjutatud ka need investeeringud, mis seal välismaale tehakse, see öeldakse, on kõik ärisaladus. Aga ma tahaks küsida, kellele kuulub aktsiaselts Eesti Energia? Kas me ei olegi selle aktsiaselts Eesti Energia omanikud, me kõik need kodanikud? Loomulikult oleme, aga seda vaikitakse maha, sellepärast, et enam ei olegi
primaarne neile see, et järgida seda põhiseaduslikku õigust, et kõrgem võimukandja on rahvas. Nemad leiavad, et kõrgem võimukandja on kindlasti neile delegeeritud siis valitsuse sealt edaspidi võibolla siis juhatuseks. Aga sellega me ei kaota oma omandiõigust. Tähendab, ma võin teha näiteks analoogia, et kui meil on mingisugune korteriühistu ja seal oleme valinud selle korteriühistu juhatuse esimehe, kas siis see juhatuse esimehel on õigus müüa need ühiskondlikud trepikojad ja need liftid kõik maha ja korraldada impoosid nende peale? Loomulikult ei või. Samamoodi ei või nad ka ilma meie nõusolekute Eesti Energiale mingisugust impot korraldada, mingisugust laene võtta ilma meie nõusolekuta. Me peaksime ikkagi omale teadustama ikkagi oma õiguse ja nende eest seisma. Ka inimõiguslane Frank Emmert on öelnud, et baltlased üldse liiga vähe seisavad oma õiguste eest. Ja ma leian ka seda, et see, et me siia ikkagi tuleme ja julgeme midagi avalikult välja ütelda, see ongi meie esmane kodaniku ülesanne. Et kui midagi siin ühiskonnas on hakanud viltu minema, siis ikkagi selle eest seista, mitte kuskil õllekannu taga või kuskil anonüümselt seal kuskil kommenteerida. Tuleb ikkagi tulla ja öelda avalikult välja, ei ole vaja karta oma töökoha pärast, oma reputatsiooni pärast, mille tõttu paljud muidugi jätavad avalikult kõik oma ja seisukohad välja ütlemata. Ja sellepärast ongi Lilleküla seltsi üleskutse see, et me ka anname teile sellist potentsiaalselt jõudu ja me näitame, kuidas tuleb osata oma õigustes seista. Ärge kartke, tulge välja, tulge ütelge, mis teil on meelel, mis teil on keelel. Siia tekib 6 miljonit. Kui me paskasime raha kõik see Eesti turule, me kaotaksime ära selle töötuses, mis see praegult on. Me saaksime töökohti ja kõik asju juurde. Aga mis praegult toimub, ma ütlen teile lihtsalt ära, me lõpetan oma kõne selle. Praegu toimub konkreetselt rahade välja kantimine. Ja see on nii. Tähendab, Riisalu ütles niimoodi, et mässamine on puhas rumalus, et mis siis saaks, siis lähevad asjad veel hullemaks, kui te mässama hakkate. Et tööd tuleb teha ja ta on ääretult solvunud, et tema on ära välja langenud Eesti rikaste top 500. Et tema võiks ka nüüd tänavale minna mässama. Ja et ärge mässake, tehke tööd, sellepärast kes siis makse maksab, kes siis palkasi teile maksab välja teile. Kui väga hea, kui selles mõttes ütlen, et ma olen ka natuke mures Riisalu pärast, et ta kardab nii palju seda, et me seda hakkame mässama, et äkki teeme oma kohast ilma. Meie oleme ju formaalselt valinud esitama meie huve. Tänaseks on pilt selline, et me ei saa enam kindlad olla, et kelle huve tegelikult esitatakse. Julgen väita, et täna esitatakse siin Eestis Brüsseli huve ja pangandusringkondade kitsai majandus huve. Eesti asi on see, mis toetab kõigele eestilikule, eestlus. Et ega muud osas sellel ei ole. Eestlus, see on see, mis meid pühendab ja seob Eestimaaga, keel, kultuur. Meie aru saama, meie patriotism armastas selle maa vastu, kus me oleme. See on niimoodi laiemalt võttes, see ongi Eesti asi. Et kõik see, mis tegelikult on Eestil ainu omane. Ja see, mille eest me seisame ja see, mida meil praegu selle kindlalt tegelikult hävitada püüitakse. Meist tahetakse teha nüüdset globaalseid, nüüdset kosmopoliitseid maailma kodanike, kellel puuduvad juured, puuduvad väärtsused, puuduvad põhimõtted ja meie sellega leppida ei kavatse. Miks Hannes on siin? Mis mina? Mis ilmutas? Kas on niisama ka ei tule sellist, et pole midagi laupäeval muud teha? Jah, võib kodus ka istuda. Täpselt, just siis on, oled ikka kantud millestki. Kuskid kaast mingi sisekaemus ütles seda, et ma olen täna siin, ma tulen siin. Aga me esitame endale sama küsimuse, miks me oleme siin. Kui siin on mitte eestikeelsed inimesed, kes jagavad neid samu vaateid, mis inimesi kutsub siia sellele üritusele. Kuidas see isikus suhestud? Noh, mina hakkaks asjast viimoodi vihtama. Eesti asi peaks olema Eesti rahvuskultuur. Ehk oma lähenemine, oma mõtlemine, oma vaatenurk.
ja see ongi see, mida me tegelikult alati jäänud otsime ja võti, kui me komistame, on see, et me tahame kopeerida teistel. Vaata, kui oma asja ajada, siis tuleb ikka ise leida, aga mitte kopeerida teise. Ja jah, teil on selline tunne, et te olete pankurite orjad ja lambad? Jah! On, aga kas te tahate olla? Ei! Aga miks me siis midagi ei tee, miks me siis oleme siin niisama iga üks omas kodus oma väikeste ja suurte võlgadega ja lihtsalt laseme endale pähe istuda niimoodi. Aga on kellegi ettepanekuid ja ideid? Ma ei ole eespedajaid. Mina üks olen, siit on midagi teada. Väga õige, aga... Täpselt. Aga on teil mõni inimene välja pakkuda, kes seda asja eest veaks? Meil on. Ja nad hakkavad võrsti siin kõnet pidama ja asju natukene tutvustama ja lahti seletama, et mis moodi meid kontrollitakse ja kes seda teeb ja nii edasi. Sest mees nagu David Rockefeller. Jah, olen. Kas te olete sellest teadlik, et ta on oma memaarides, mis avaldati 2002. aastal ise julgelt välja öelnud, et tema eesmärgiks on kogu maailm üheks maailmaks tuua ja siis seda valitsema hakata? Jah. Ja ta on üles, selle üle veel uhke ka peale kaaba. Ei ole utoopia. Läbi pankade kontrollitaksegi meie riiki päris korralikult. Sest näiteks Eesti Pank ei allu mitte kuidagi moodi Eesti riigile ja veel vähem Eesti inimestele. Ta allub ainult Euroopa Keskpangale. Euroopa Keskpank on kontrollitud otseselt selle sama Bilderbergi gruppi poolt, sest mõlemad Euroopa Keskpanga juhid on selle Bilderbergi gruppi liikmed olnud ja on. Järgmisen hakkabki teile rääkima Ivar Raig ja teeb teile puust ja punaseks selle, kuidas see majanduse ja läbi majanduse inimeste kontrollimine toimib. Tere hommikust, tere päevast. Meeldiv on näha siin Vabaduse platsil nii palju inimesi, kes mõtlevad selle üle, kuidas Eesti riiki hoida ja kuidas mitte langeda võlavanglasse. Ja ega see väljakuulutamine, et ma nüüd kõik asjad ära selgitan, see oli võib-olla natukene üle pingutatud, aga ma püüaksin alustada siis sellest, et täna laupäeval kogunevad inimesed protestima pankurite omavali vastu rohkem kui 600 linnas üle maailma, et täna on selline ülemaailmne solidaarsus päev pankade ülemvõimu vastu, kes on tekitanud suuresti maailmas võlakriisi ja võlakriisi andmise vastu rahva kinni maksta, sest võlakriisi on põhjustanud ikkagi pankurid, aga pankurid tahavad, et rahvas ja maksumaksjad maksaksid need kinni ning pankurid on tekitanud suure ebavõrdsuse, pankurid saavad jätkuvalt kõige kõrgemaid palkasid. Wall Streetil on pankurite palgad 30 korda kõrgemad, kui on tavainimeste keskmised palgad. Eestis see vahe nii suur ei ole, aga ka Eestis on pankurite palgad mitu korda kõrgemad, kui on Eesti keskmised palgad, rääkimata siis madalamatest palkadest. Nii et esimene põhjus täna kokku tulla on see, et olla solidaarne kõigi teiste protestijatega, kes protestivad pankade ülemvõimu vastu maailmas ja loomulikult ka Euroopas. Aga peamine põhjus, miks täna on siia kokku tuldud ja millest mina tahan rääkida, on see, et Eesti Riigikogu võttis 29. septembril vastu otsuse, millega Eestile pannakse võlad 2 miljardi euro suuruses summas, et Eesti riik peab garanteerima võlgade kinni maksmist, mida on võtnud rikkad Lõuna-Euroopa riigid, Kreeka, Portugal, Iirimaa. Nüüd siis selgub, et võlakriisis on homme või ülehomme juba ka Hispaania ja Itaalia ja nende riikide võlad on nii suured, et meie 2 miljardist sinna kuidagi ei jätku.
ja miks me peaksime selle vastu seisma siin? Need samad loosungid juba väidavad seda, et Eesti on iseseisev riik, sõltumatu riik, kus võim peaks olema rahva käes. Aga praegu on niimoodi, et rahva käest ei ole küsitud seda, kas rahvas on valmis ja peab õiglaseks Kreeka ja teiste riikide võlgade kinni maksmist ning on otsustanud kiirkorras rahva selja taga selle, et me sellise kohustuse võtame ja kõige hullem on see, et see kohustus on alles algus sellel teel. Sellepärast, et Jürgen Ligi kirjutas alla rahandusministrina 11. juulil 2011. aastal veel ka Eesti liitumisele, mitte ainult siis Euroopa finantsstabiilsuse fondiga, mille otsust siis ratifitseeriti, vaid kirjutas alla ka Euroopa stabiilsuse mehanismiga ühinemiseks, mis toob täiendavad kohustused, mis toob veel täiendava 1,3 miljardit eurot ja kui peaks veel väheks jääma ka sellest rahast, mis on kindel, et see väheks jääb, siis see toob kaasa veel paari 3 miljardi eraldamise Euroopa stabiilsusmehanismile ja see juba lööb tõesti Eesti riigil jalad alt ära, nii et meie enda iseseisvust, meie enda otsuseid, kui palju raha, kuidas oma raha kasutada, mis on maksumaksjate raha, ei ole, et see raha läheb suures enamuses juba siis teiste riikide abistamiseks ja nii on meie iseseisvus kaotatud ja see on juba selgelt vastuolus Eesti põhiseadusega ja põhiseaduse paragraaf ühega ja sellega on Eesti valitsus võtnud kohustused üle põhiseaduse ja praegu ongi küsimus selles, kas seda tunnistada põhiseaduse rikkumiseks ja ma ütleksin, et meie tänane protesti aktsioon peaks olema peamiselt pööratud siis Eesti põhiseaduse kaitsele, Eesti põhiseaduse paragraaf 1 kaitsele ja Eesti põhiseaduse kaitsele selles mõttes, et kui Eesti ühines Euroopa Liiduga, siis ju Eesti rahvas võttis vastu küll ühinemisotsuse, kuid paragraaf 2 põhiseaduse täiendamise eelnõus või seaduses sõnastas selle, et me võtame küll kohustusi Euroopa Liiduga koostööks liitumislepingu raames, kuid ühinemine Euroopa finantsstabiilsuse mehanismiga, ühinemine Euroopa finantsstabiilsuse fondiga ei ole mitte kuidagi kajastatud selles Eesti liitumislepingus Euroopa Liiduga ja rahva hääletusel vastu võetud põhiseaduse täiendamise seaduse paragraaf 3 ütleb, et Eesti ja Euroopa Liidu suhete muutmine peab minema rahva hääletusele. Ja sellepärast olekski meie esimene nõudmine, et Eesti ühinemine Euroopa stabiilsusfondiga, Euroopa finantsmehanismiga, stabiilsusmehanismiga peaks minema rahva hääletusele, sest põhiseaduse järgi põhiseadus nõuab kõikide suhete muutmist Euroopa Liiduga ja see on suur suhete muutmine 2 miljardit ja sellele võivad lisalduda veel teine 2 miljardit või veelgi rohkem. See on väga suur muutus Eesti ja Euroopa Liidu suhetes ja seda on vaja panna põhiseadusel hääletamisele. Nii et see on tõesti mõtlemiskoht, kuidas kaitsta Eesti põhiseadust. Nii, aga ma saan aru, see ei ole veel ainukene eesmärk tänasel kokkusaamisel ja põhiseaduse kaitsmine, kui selle lippu all on eelkõige Eesti rahvuslased, siis see, et Eesti maalastelt tervikuna kõikidelt kodanikelt võetakse ära vähemalt 2000 eurot ja veelgi rohkem, siis see on kogu Eesti maalaste mure. See võetakse ära ka Eestil elavatelt venelastelt, ukrainlastelt, juutidelt, kellel iganes ja selles mõttes peaks olema see protestiaktsioon mitte ainult rahvuslaste aktsioon, vaid peaks olema kogu Eesti maal elavate inimeste aktsioon, sest kõiki nii-öelda seatakse võlavanglasse
kõigile pannakse see kohustus maksta rikaste riikide rahvaste võlgasid kinni vaese rahva poolt. Ja sellepärast oleks vaja mõelda sellele, kuidas nüüd edasi seda protsessi peatada, et me ei peaks hakkama reaalselt kinni maksma neid rahasid, ja selleks ongi see, et rahvas algatab oma tegevust siis Eesti Riigikogu suhtes, et Riigikogu, et peatada Riigikogus Euroopa stabiilsusmehanismiga ühinemine, sest nagu ma ütlesin, see otsus, mis tehti 29. septembril, oli alles esimene tee meie viimist võlavanglasse Euroopa riiki, teiste Euroopa riikide ees, vaid nüüd oleks vaja siis mõelda sellele, et Riigikogu enam ei võtaks vastu otsust Euroopa stabiilsusmehanismiga ühinemiseks, mille peaminister lubas kiires korras Riigikogule saata, et siis juba alustada reaalsete maksetega, et kui senini oli tegemist nii-öelda garantii andmisega, mis pööratakse täitmisele, siis kui Kreekad ja teised riigid ei suuda oma võlgasid tagasi maksta, see võib juhtuda paari-kolme aasta pärast, aga Euroopa stabiilsusmehanismiga ühinemise jaoks raha sissemaksed algavad kohe peale sellega ühinemist. See tähendab seda, kui Riigikogu ratifitseerib Euroopa stabiilsusmehanismiga ühinemise, siis algab see kohe vahetult peale seda ratifitseerimist. Ja see oleks vaja praegu nüüd blokeerida ja oleks vaja saavutada seda, et Riigikogu liikmed ei teeks sellist otsust, ja kui nad ei ühine Euroopa stabiilsusmehanismiga, siis on võimalik tagantjärgi juba vaidlustada ka ühinemine Euroopa finantsstabiilsusmehanismiga, mis tehti, mis nagu ma ütlesin, on põhiseadusega vastuolus ja tehti väga kiiresti sellel saatuslikul neljapäeval 29. septembril, kus kaks lugemist tehti ühel päeval enne kuulmatult kiiresti, kolme päevaga võeti seadus vastu rahvaga konsulteerimata, ja nagu ma ütlesin, mis on selgelt põhiseadusega vastuolus, ja praegu oleks õige aeg algatada siis uurimine ja debatt, kuidas seda seadust Eestis vaidlustada ja kuulutada see põhiseadusega vastuolus olevaks. Kui nüüd arvestada sellega, kui passiivne on Eesti rahvas, siis meid on siin kuskil 300 000. Sest et kõige aktiivsemad on kohal, kõik teised on nõus. Olete sellega nõus? Nii et see, et meilt küsitakse kogu aeg, et miks teid nii vähe siin on, see on jama jutt. Meid on siin väga palju ja seal toompärnad peavad seda mõistma hakkama, et Eesti rahvas on väike siin juukse algusega ja juube ja tugeva lõppu. Ja see, kuidas nüüd pankadega on probleem, et me andsime siis nõusoleku nii-öelda, meie andsime. Meil Riigikogu ütles, et me valisime neid ja siis me läbi selle andsime oma nõusoleku stabiilsusfondiga siis ühineda. Aga tegelikult on see ju totaalne jama. Et näiteks praegalt ju see stabiilsusfond, mida ta aitab. Ta aitab pankasid. Pank on eraõiguslik organisatsioon, nii nagu minu firmagi. No mul läks raskuses, see on miks kurat riik ei aita mind. Noh, täpselt see sama jama ju. Ja sinna siis anname pankadele, ja pankad on ju kõige eraõiguslikus omanduses. Noh, te ju teate kõik seda, et Euroopa keskpank kuulub ju eraomandusse tegelikult. Ja muide, Ameerika Föderaalreserv täpselt samamoodi. Muide, ma olen lahedalt kõnad. Föderaalreserv. Föderaal ehk riiklik tegelt eraomandus ja reservi pole tal kunagi olnud. Nii et niimoodi on meil ka, ja meid lollitatakse ja tekitatakse illusiooni. Need igal juhul mina kutsun kõiki inimesi, kes vähegi mõtlevad. Ja oleme vastu sellele, ärme oleme millegi, oleme seista vastu, ärme oleme vastu, vaid seisame sellele jamale vastu, mida meile püütakse pähe toppida. Ja oleme selle poolt, et meie ise tahame otsustada, ise tahame elada siin selle pinnal, mitte seda, et meie peame siit ära põgema, kuna siin ei ole võimalik enam elada. Nii et igal juhul täna on situatsioon, kus pangad on võtnud niisuguse ülemvõimu, et sisuliselt meil ei jäägi muud mitte midagi teha, kui vait olla ja nii nii-öelda kartuli koori süüa ja siis Riigikogu liikmetele kartulid viia. Tõenäoliselt see aktsioon saab päris lõpus olema täna.
aga ma kutsun teid nüüd üles siit rahva hulgast tulema ja rääkima. Et ärge olge vaid, tulge öelge ja tundke mõnu sellest rääkimisest. Ma arvan, et kui sa räägite, siis te annate oma energiat siia maailma laiali ja teie sõnum läheb palju kaugemale, kui te seisate seal lihtsalt kuulates. Ma pealkirjastasin oma pöördumise, kas inimkonnal on tulevik. See on pöördumine inimkonna kui terviku poole. Nüüd, kus inimkonna eksistentsi piirid selgunud on, on tarvis see protsess ka edukalt lõpule viia. See juures ei tohi unustada ajafaktorit, et mitte hiljaks jääda. Inimkond on ositi erinevalt paranenud ja tema inerts on suur. Me peame algatama selle rahva algatamise. Me peame mitte ainult kohale tulema, vaid ka edasi tigutsema. Me peame kõik aru saama, mille inimesi me siia oleme tulnud. Mina tegin endale selgeks minu mõista, kas meie enne pangandus on pangandus ja mis ta on. Minu arust on tegelikult. Inimesed, mis on oma kasu tüüd. Ahtmus on see, mis oli. Ahtmus on see, mis on nii väga kotti päeva. On nüüdne kunagi Eesti vanasõna, et kiida lolli ja loll hakkab sulle orjaks, sulaseks. Võib-olla mõtlekas oleks rääkida võimust. Õigupoolest sellest süsteemist, kus me oleme ja mis on meie poliitikute poolt meile peale sunnitud. See süsteem annab saadikule pühalihma staatuse 4 aastaks. Ja kujutage ette, 4 aastat ta võib teha mis iganes ja te ei saa temale teha mitte midagi. Praktiliselt puudub igasugune altpoolt kontroll selle oma poolt valitud saadikule. Süsteemid peaks muutma ja peaks muutma nii, et see parteide poolt paika pandud esindusdemokraatia, ehk parteidele delegeeritud võim, et see oleks rohkem ka rahvavõim. Ja see tähendabki seda, et inimestel peaks olema oma saadiku üle kontroll ja see tähendab veelkord seda, et meil tuleb mõelda, kuidas muuta põhiseaduse paragrafi 62. Kas ikka on võimalik saadikule anda puutumatus? Me teame, nii kui see saadik sinna Toompea künka otsa pääseb, nii ta läheb lolliks. Muidu on normaalne inimene, nii kui valitud saab, nii on peast põrund. Ja just nimelt, et need inimesed, kes sinna pääsevad, et need oleksid ka oma valijate poolt kontrollitavad, need ongi siit põhiasjad, mida tuleks meil võib-olla siin ära teha, kui meil õnnestub organiseeruda ja siis nendele või sellele tõprakarjale, nagu ütlesid õpetajad,
nende Toompea ja ministeeriumi tegelaste kohta sellele Topra karjale koht kätte näidata. Aitäh teile! Teen vahepeal kiiresti üleskutse, et siin samas lava juures saab DVD plaate, kus on 5 filmi peal, mis kirjeldavad kogu seda majanduslikku ja poliitilist olukorda, mis veel praegu on ja mida see endaga kaasa toob, kui inimesed niisama istuvad. Ja mõned flyerid on suuremaid on vähem, aga siis on selliseid pisikesi siin tuhandete kaupa, et kui te tahate oma tuttavatele ja sõpradele neid jagada, siis siit samast lava juures saab, et ma jagan need hea meelega, et tulge karjaga siia kohe. Maha mõlas! Kuidas sa võimule meie riigisaad? See oli suur e-valimispettus. Selle kohta on kirjutatud Paavo Pihelgas. 10. oktoobri pealinnas oli selle kohta suur artikkel, võite lugeda seda. Ja mul on sügavalt kahju, et meie riigikohus selle kõik ümber lõkkas. Ja kui arvesteerisin ennast e-valimiste vaatajaks, sain ma neilt kutse tulla vaatama, kuidas hävitatakse valimistulemusi, e-valimistulemusi. Ma saatsin teile kirja ja küsisin, et mille pärast on vaja hävitada neid tulemusi. Meil on olemas riigiarhiiv, pange siis inna, last meie lapselapsed vaatavad kunagi. Kas te olite õiged mehed või olnud? Kas need valimised olid ausad? Aga seda teha ei taha, et selle kohta on tehtud seadus, et peab kiirud hävitama, ühe kuhu jooksul. Ja ma algatasin kampaania, kus kaks erakonda ja 14 üksik kandidaati tegid pöördumise, palusid valimistulemuste hävitamine peatada. Seniks on rahvusvaheline ekspertiis, teeb ekspertiisi ja tuvastab, kas see süsteem oli lollikindel, kas see sai hääri ümber kõntida või saama. Konkreetseks nagu Lillekülä seltsi peale siis. Ma ei tea, kas kõik kartulid on kooritud juba või? Te peab juurde tooma. Lillekülä selts sai algus juba 96. seltsing. Seltsis algus juba 96. aastal, kus siis üritasime mõjutada Eesti energiat, et nad võtti tänava liinid paigutuksid maa alla, eks ole. Aga nad ei reageerinud, inimesed suurid vähki. Kes enne, kes pärast, kes noorelt, kes vanemalt. Ja ka praegu põhiteema on ikkagi see elektriteema, mis meil peavalu valimistab mitte ainult meil, aga ka teile ilmselt. Ja me hakkasime seda asjaga tegema, uurima. See jama siis on, see asja taga. Ja uurimisselguse tegime väikse analüüsi. Selgitasime välja oma hinna. Ja saime teada, et jutt sellest vajalikust hinnatõusust ei vasta tõele. Ütleme niimoodi, ma päris täpselt tahate teada, kui palju maksab elektr, siis Narvas tuleb ta jaamast välja. Me räägime nüüd asja ole kilovattidest. Eesti Energia tahab rääkida kogu megavattidest, kõik on mega. Me räägime kilovattidest, ma olen väiksed inimesed. Tugi, ma ütlen teile koha ära, et Lillekülä selts on oma kodulehekult ka muide. Ja see on Lillekülä, eks ole. Lillekülä selts, küla on igatekki. See põhilause meil, et meil on, mis meil on väga meeldiv, on, et iga Eesti kodanik on Eesti Energia omanik. Et elektrin kandmiskulud, eks ole, Eleringi näol on kuskil 3 eurosenti. Aga meie arvestasime välja. Meie arvestuste kohaselt on tegelikult 1,17 eurosenti, mille me saime kulud. Ja see oli ka pandud niimoodi natukene juurde, et noh. Nii et arvestage ise, mitu korda on siin see kõrgem on. Ja kui me lisame sinna, eks ole selle aktsiisi, see on üle mõist, 4,7 korda kõrgem. Ja kõik muud asjad, siis me saamegi selle, et siin kõik
õigustühine. Ja miks ta õigustühine on? Me esitasime selle küsimuse ka, kui Katrin Siska korraldas Stenbocki maja ja selle ürituse seal viimase miitingu, siis me osalesime ka seal ja me esitasime selle küsimusega ära Partsile, et miks konkurentsiamet teie alluses on? Me teate, mis ta ütles, või? See on pahatahtlik küsimus. Aga Euroopa Liidu seadustega ta peab olema Euroopa institutsioon. See tähendab seda, et ta on täielikult sõitmatu. Siin peab olema kaasatud valitsusvälised organisatsioonid, nagu Põllumeeste Kogu, Lilleküla Selts ja nii edasi. Ja nemad annavad oma hinnangu sellele siis. Ja ma võin öelda niimoodi, et Lilleküla Selts ei karda midagi ega kedagi. Ja ta läheb edasi ja seda peavad kõik teadma. Nii et ühinege meie ja meie hoiame teid. Ja nüüd ma räägin teile ühe vinge loo. 19. mail korraldasime miitingu seoses selle Puti tänava liinidega, eks ole. Avaldasime protesti ja samas tegime oma küsitluse, panime küsitluse ja ei saa edastasin Sandor Liivele. Noh, Eesti Energia oli nii viisakas, et pärast seda protesti kutsus meid sisse sinna. Ja siin nad rääkisid meil igasugused huvitavad lugusid. See ka on üleval meil videod, et te võite vaadata sise ja veendud, et see on kõik kõik õige. Me teame need asju väga täpselt, aga me kõike ka teile ei rääginud täna. Te peate otsima minema meile saidi peale ja saate ise lugema. Step by step me paneme seda materjali kõik välja. On avalik materjal ja seal on midagi. Aga ühe asja, kiht asi, ma siin ettele tuju natuke paremaks läheks, siis ma räägin teile ühe nalja veel. Siis Margus Rink, Eesti Energia juhatuse liige, ütles selle kihti lause. Ja see oli just pututus nüüd seda hinnatõusu, eks ole. Ja näed, teavad jõe kurja vaeva sellega, et see mulle hakkas päris kahjudast. Et nüüd nagu Margus Rink sõnaga käib, ütles, et vaadake, ma käisin konkurentsiameti ukse taga. 9 korda ust kraapid. Ja siiski on kinnitas ära, mis kurrat, raske elu on küll sul. Et uks kraapimise ilusat, et tal on ilust. Kõned on ilusat, mitte nii ving. Ja keegi on uks kaotanud. Ja muidugi, ma mõtlen ise, kui ta nii palju kraabi peaks ole, teate. Siis see uks ju ka lõpuks on. Ei pea vastu see kraapimise. Teine, mis need on need investeeringud, mis me oleme teinud, on põhjalikult selgeks. Need on absoluutselt nonsens. Need on anea jalgade. Kui üks tuttav akadeemik ütles selle kohta niimoodi. Jordaania. Põlevkivist võib teha ainult väevlisalvi. Ja kui nad tahavad teha sinna kuskile maailma suuremat põlevkivi õlitehast, siis meie pakume välja, teeme kõige suurema väevlisalvi tehase. Maailma suurima, sest on oodatu suurt majanduslangust ja väevlisalvile vaja. Ja niimoodi me jõuamegi, kui Ansip ütles meile niimoodi, et jõuame nagu 5 rikkama riigi hulka. Ainult väletate kõik. Siis nüüd, kui me paneksime selle asja tööle, me saaksime kõige rikkamaks väevli riigiks. Väevlit on vaja. Aga nüüd on investeeringute kohta tagasi tulla, nad pahad paigutada siis konkreetselt Jordaaniasse 10 aasta jooksul $5 miljardit. $5 miljardit. Teate, palju see kaalub? Selle laske läbi, ma tean täpselt. $1 miljon, $100, see kaalub 14,6 kilogrammi, pange kõrva taha. Ja me kurutume läbi, siis me saame 73 tonni 10 aasta jooksul. See ei ole palju aine, see on mingi köömes. Ma rääkisin selle endiselt on juba pensioni, me tuleb praegu nimi meelde. See endine Balti soojus elektrijaamade direktor. Võtsin talle kõne, kurtsin oma muret, et asja on ebaõiglane. Ja see projektid on nonsens. Ja tahetakse kantida siin per aasta 500 miljonit. Teate, mis ta mulle ütles või? Mis raha see on? Ei ole ju, on ju. Köömes. Kökki-möki. Nüüd, kui rääkida nendest investeeringutest, siis teate, kui kõrge on see päevli sisalduseks 10%. Me teame seda, et väevlit välja võtta ei ole võimalik Jordaanias. Seda ei ole võimalik. Meil ei ole seda tehnoloogiat ja praegu istuvad mingid 20 venda, istuvad koos üle maailma.
ja täiustavad seda. Seda on võimalik ainult lahendada masuudiga. Kus masuudi saab? Kõrvad Saudi Araabiast. Saudi Araabiast teatavasti tema tarvib 96% energiakandjatest tarvib ta praegult Jordaaniasse ja selle najal ka see töötab neil see soojus elektrijaam. Ja nüüd tulevad kristlased sinna ja hakkavad tootma seda õli, just kui nagu, eks, kõrge väevli sisaduse. Seda ei ole kellegil vaja. Ja nüüd te aitaks seda elektrijaam hakata ja sinna ehitama pidulikult. Aga teate, selle Jordaania kuningal on pool vend, kes on äärmus muslim. Ja praegult selle Jordaania kuninga tool kõigub päris kõvasti. Ja kui see tema pool vend tuleb võimule, siis meie kallid Eesti Energia juhid ja kõik muud teadlased kaavad ka meie jalgratturid tõukord. Rahulikult. Kui me esitasime Margus Ringili küsimuse, kus te võtate selle raha investeerimiseks, siis ta ütles, et välisturgudelt laekuvatest summadest. Ja mis vahet on, kus me oma apuurgi maha müün, kas me müün selle siin või müün ma selle Helsingi turul. Et kui me näiteks võtaksime see, mis nad siia investeerivad, ütleme näiteks 2 miljardit dollarit. Või ütleme ka, siga me investeeriksime selle nüüd Eestisse. Mis teatavate majandusseaduste järgitate 3 pööret. Kõiki võimalik maksudega, ostude käivetega, palkadega, need asja tagasi ja tekib 6 miljardit. Kui me paiskasime raha kõik see Eesti turule, siis me kaotaksime ära selle töötuses, mis see praegult on. Me saaksime töökohti ja kõik asju juurde. Aga mis praegult toimub, ma ütlen teile lihtsalt ära, me lõpetan oma kõne selle. Praegult toimub konkreetselt rahade välja kantimine. Ja see on nii. Lugege meie kodulehe, kõige ühinega Lillega Selsiga. Ja soovin teile palju õnne ja lõpetus ütlen ühe lause teile veel. Võtake, meil käis siin Dalai Lama. Mulle väga meeldis tema esinemine. Ääretult sümpaatne inimene. Siis kui see mees korra köhatab, siis Hiina päris. Nüüd sellise kurtsed sõnad, mida meie poliitikud peaksid kõik kordama iga hommikul, kui nad üles tõusevad. Ta käes küsib, mis on õnn, ta seletas selle ära. Ütles, ja millal te olete õnnelik? Ma olen õnnelik siis, kui minu riik on õnnelik. Ma tänan. Siia hakkame liikuma koolitud kartulitega meie ülalinna poole. Pühapäeva nädal tagasi oli meil Paides üks kõne koosolek, kus meil oli ka peaaegu 60 inimest koos ja oli mõttetalgu, kuidas edasi ja kuhu me peaksime minema. Siiski ma mõne asja enda kohta ütleksin ka juurde. Mina olin see inimene, kes selline aasta oli mõttes, et võib-olla meie poliitikud ei tea täpselt, kuhu riik peaks minema. Et teeks sellise keskkonna, sellise valitsemiskeskkonna, kus ei oleks vaja erakondi. See sai nimeks sellise projekt e-erakond. Ja nüüd meil on ka selline e-erakonna algatusgrupp loodud, kes selle projektiga, selle mõttega võiks edasi minna. Kahjuks või õnneks on see võimalik ainult sellisel moel, et kõigepealt tuleb saada võimule läbi tavalise süsteemi, et siis läbi erakonna. Ja kui me nüüd edasi vaatame, miks või kuhu me täna läheme, siis kui ma aasta tagasi alustasin, mõtlesin, et meie juhid ei tea, kuhu riik peaks minema. Kui ma olin natuke naiivne, täna ma arvan seda, et riik teab väga hästi ja valitsus teab väga hästi, kuhu me läheme. Jürgen Ligi ütles ESM-i mehanismiga liitumist kommenteerides, et maksame selle raha ära, ärme lihtsalt vastu hakata. Mis see tähendab? See tähendab seda, et enam ei otsita põhjendusega argumentatsioone, miks mingi käitumine on parem kui teine, vaid täna sellisest lausest tuleb välja, et see asja on otsustatud. See asja on otsustatud ammu enne, kui meie sellest oleme peale saanud. Eks siis minu jaoks
olles nüüd aasta aega tegelenud sellega, veel isegi poliitik, vaid poliitika huuline, siis ma võin ütleda, et see pilt, mis minu ei saa, need on väga selge. Valitsus teab, kuhu nad lähevad, aga see tee on valitud põhiseadus vastane tee. See ei lähtu sellest põhiseadus, mis ütleb, et Eesti riik on ise sellise sõltumatu. No nii sõltumatu, kui ta täna Euroopa Liidu raames saab olla, vaid see tee, mis nemad on valinud, mis on täiesti selge, see on Euroopa Föderatsiooni loomine. Ja me võime täna seda mõelda, et kas see tõesti nii on, et kas me teeme jälle ühe suure riikide liidu, nagu oli Nõukogude Liit, ja nüüd on siis Euroopa ühed riigid, mis juba kuluaarides sellest ammu räägitakse, mis täna ma võin ütelda, et kogu see valitsuse käitumine näitab, et see tee on valitud. Ja siin ei ole enam kohta sellele, mis on Eesti kui riigivisioon või mis on Eesti rahva tahe. Ja nüüd on meie kord nüüd inimestena rahvana võtta igaüks seisukoht, kas me kaitseme oma põhiseadust, kas me lubame sellel juhtuda, et Eesti riiki riigina sellisen nagu põhiseadus on välja käinud iseseise ja sõltumatu riik, et sellisena kui enam ei eksisteeri varsti, või me astume riigikaitseks välja. Ja mina olen valinud selle tee, et oma riiki, oma põhiseadus tuleb kaitsta ja ma tahan, et Eesti oleks iseseisev ja sõltumatu riik. Elagu vaba Eesti! Elagu iseseisev Eesti! Aitäh teile! Aga tänan teid, kallis rahvas. Nagu näha, on inimesed päris hoolega. Nad on tõsiselt mures meie valitsete üle. Näete, kui palju kartulikoori me oleme kogunud siin enda jaoks. Ja ma arvan, et sellised kogunemised ei jää viimaseks. Kinnitan, et jälgige nii palju võimalik sotsiaalmeediat, et igatahes me ei jää poolele teele. Koos teie kaasabiga loomulikult. See eesmärk, miks me siin täna üldse kokku saime ja olime, see on lihtsalt põhiseaduse järgi meile paika pandud, et me oleme lihtsalt inimesed, kes täidavad oma põhiseadusliku koost. Sellepärast, et paragraaf 54 meie põhiseaduses ütleb konkreetselt, et Eesti kodaniku koos on olla ustav põhiseaduslikule korrale ning kaitsta Eesti iseseisust. Kui muid vahendeid ei leidu, on igal Eesti kodanikul õigus osutada põhiseadusliku korra vägivaldsele muutmisele oma algatusliku vastupanu. Ja seda me teemegi. Ka vainu vägivald on vägivald. Ja sellele tuleb vastuseista, see on meie põhiseaduslik kohus. Aitäh kõigil, kes kohale tulid ja loodame, et see ei jää viimaseks korraks. Et kes soovib mälestuseks tänasest üritust kartulikoori, siis polnud siin nad on. Ma viseerin ära, vormisin ära, olen nime peale, saate kenasti seinapäeva riulisse panna sellest mälestuseks päevast. Ja ehk meenutada seda ajalast päeva. Ehk tänane päev pani midagi liikuma, et meie Eesti maa saaks jälle kodanike riigiks. Mis asi on Eesti asi? Eesti asi on see tunne, mida paljud ei pole isegi tunne. Teatud sisse tunne on see. Tunne, et oled eestlane, tunne, et oled selle uhke. Ja tunne, et keegi ei saa siin kunagi ümber lükata. Hakkame kartuleid viima! Lähme viima kartuleid. Lähete viima neid valitsusele? Lähme. Kellele valitsus peab siis tänu võlgu olema nende kartuleid eest? Konkreetselt. Rahvale ikka. No see kartulikoorimine ongi ju see eesmärk, et paraku ongi saanud ju meil tavaks ja arvuseks, et rahvale peale korte midagi ei jää ja kartul läheb kõik ikkagi sinna üles Toompeale. Kõige tähtsam on see, et ikkagi inimesed julgevad tulla välja ja avalikult oma meelt avaldama.
ja oma seisukohti õiguste eest seisma. See on kõige tähtsam üldse, mis on nagu, mida on ka Färk Kemmert on ju kunagi öelnud, et baltlased liiga vähe oma õigustes seisame. Et see on ka selline Lilleküla seltsi selline üks eesmärk, et ka näidata, et kui sul on töökoht või mingi ametikoht, see ei tohiks takistada seda, et sa ei julge tulla ja avalikult oma seisukohta väljendada. Paraku meil on niiviisi, et paljud tuleksid, paljud kirjutavad anonüümseid kommentaare, aga kardavad just oma töökohtade ameti pärast, et järsku sellest ei ole kedagi, kes tahaks järgnevad mingisugused sanktsioonid, et noh, loomulikult ega seal, kus me tuleme, siis seal ju niiviisi käituti ja eks mingisugused riismed ka praegu niiviisi ka toimida. No, Lilleküla selts on ikkagi juba 96. aastal käinud seltsinguna rahvas koos ja meil on ikka peamine eesmärk olnud ikkagi siis kohalikul tasandil ja siis avalikul tasandil ikkagi seista oma põhiõiguste eest. Et ega alati oma põhiõiguste ja oma tahte avalduse väljendamise eest ei pea looma erakonda. Et pigem proovime just olla sellised kodaniku algatuse baasil seltsingud ja siis ma olen valesti arvestanud natuke, inimesed on sellest järjest sellised seltsid, et oleks rohkem näha, mida siis ka rahval on keelel ja meelel, et paraku kui me hakkame seda poliitikaga seostama, siis tekibki selline arvamus, nagu paljud vanemad inimesed, mille arvavad, et ongi mingisugune erakondade vaheline kemplemine, et loomulikult kui kodanik algatuse kohaselt ikkagi rahvas koos käib, siis loomulikult mingis poliitilist eesmärki ei ole. Kuhume selle vankri taha ja hakkame liikuma. Vankri on väga hea. Aga täna on... Palun äverid kõik! Sidu liikult! Täna on laupäev, et kas sa on üldse kohal kedagi seal? No ma ei tea, me loodame, et nad teevad ikka tööd seal. Aga kui ei ole, siis me... Vahe peame ka ikkisusele üle. Alla, palun tulge, palun lähme nüüd kõik pidulikud üles. Ärge keegi nüüd siia jääge. Viime kartulid üle. Siin on meil üks Eesti suur kord, siin väike... Las nad teevad, ma kõhu näin, ma olen mure nende pärast. Kuule, teha, kuule, teha, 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 see on päris hea mõte. Minu mõnes ka, aga tegelikult kartuli koostes on väga palju vitamiine. Niigesti vankus on. Justiitsministeerium ja nüüd ma tahan longia viia. Lilleküla
Ott seisab ka tervislik eluviisi poolest, nii et Samp ei saabi selle asjaga kokku. Palun jääda ka järgi maa. Proovan kontrit teile vaja. Kõttes lõpp. Näeme nüüd üles kõik pidulikult. Oli väga õige. Järgult rahvast, kes me läheme lähema. Läheme kõik piirulikult, see on väike tõus. Aga pärast... Pärast on selle peale kergem alla minna. Liikumine, see on tervis. Päris huvitav, nad kindlasti on tunnistajad sellele pärast. Vaikimine on kuld. Ja rääkimine kartu. Ja see mingil määral, kui me seda mõtlesime, seda ideed, seda käru, seda sajaastast käru, siis me mõtlesime, et me pakume konkurentsi nendele Eestri autodele. Üks mõte meil tekis veel. Kuna Eesti Energia tegeleb elektriga nii tulevalt, siis meil tekis üks mõte, mis ma tahan nüüd teile välja käia, on see, et iga Eesti Energia inimene, või ütleme seal Eesti Energia nõukogu liige, Sandor Liive ka kaasa arvatud, sõidab selle elektriauto. Ja muidugi riikogulased ja valitsus ka. Thank you.
veidi taga. Eks ole? Ja siis on ainult üks moment, ma tahan ütleda ühe lause või teie. Ma unustasin ära. Ansip ütles. Kõige me praegu tavaldame meelt, eks ole? Ansip ütles sellise lause. Ja skoora taugu, karavan liigub edasi. Mäletate, teie politseinikud teate ka seda väga hästi. Sest teie palka seda samamoodi kärbitud. Neid on lastud töölt lahti. Ridamisi inimesed jooksevad teilt ära. Ja lõpptulemus on see, et neil polegi enam politseid. Eks ole, nii kui päästeametik on tehtud. Põhimõtteliselt hävitatakse ära need, kes peaksid meid päästma. Eks teiste sõna võttes, see inimese elu nagu ei maksagi meil mitte midagi. Kahju. Aga noh, kui te nüüd lahti mõtlesin seda, et mida Ansip ütles, et las koorad auguvad, siis tekib kohe küsimus, kes need koorad on. Oleme meie. Oleme meie. Meie olemegi need koorad. Aga ma mõtlen niimoodi, et kas me ikka auguvad? Ma arvan, et me isegi ammustame natuke. Ma arvan, et see täna on see meeting. Oligi väike selline ammustus valitsuse suunas. Et nad natuke mõtleksid oma rahva peale, et nad seisaksid rahvaga näoga, mitte seljaga. Et nad ei oleks mitte põlvil Euroopa ees, aga seisaksid oma rahva ees. Valitsus võtab kartulide vastu. Aga see on küll tore. Ja seal me räägime natuke seda, mis toimub Ungaris. See tasub ta ikkagi seda matki ära praegult, sest teda ei tea, sest sellest ei taheta rääkida. Aga Ungaris on kõik hinnad fikseeritud, kõik on fikseeritud. Sa ütled, et läheb Steinbocki maja juurde. Läheb Steinbocki maja juurde, see on jälle pikk maja. Lähme. Põhimõtteliselt mul on nüüd hea meel näha seda ja ma arvan, et politsei teab ise ka aru. Et no niimoodi enam edasi minna ei saa sellepärast, et noh, et lõppu tõlemiseks me peame mis lihtsalt näitada. Põhimõtteliselt, siis kaua võid see mul. Nagu üks teha on liige kogu liige, meil seda välja ütles. Eesti asi on see, mis toetab kõigele eestilikule, eestlus. Et ega muud osas sellel ei ole. Eestlus, see on see, mis meid pühendab ja seob Eestimaaga, keel, kultuur. Meie aru saama, et meie patriotism armastas selle maa vastu, kus oleme. See on niimoodi laiemalt võttes, see ongi Eesti asi. Et kõik see, mis tegelikult on Eestil ainu omane. Ja see, mille eest me seisame ja see, mida meil praegu selle kindlalt tegelikult hävitada püüdakse. Meist tahetakse teha niisugused globaalseid, niisugused kosmopoliitseid maailma kodanike, kellel puuduvad juured, puuduvad väärtsused, puuduvad põhimõtted ja meie sellega leppida ei kavatse. Siiski, et mina leppisin korrakaitsjatega isiklikult kokku tegelikult, et meil ei ole provokaatoreid, et me saaksime rahulikult oma meeleavaldust läbi viia ja meile lubati igakülgset tuge ja abi. Et see on see mõte, miks me enda ümber, ja see on ka loomulik, miks me näeme politseipatrulle maju või neid autosid palju. Thank you.
Liveküla selts tõi teile kartuleid kooritud kujul. Halloo! Ei, keegi ei räägi meiega. Keegi ei taha rääkida. No see on tavaline asi, me oleme selle asja karjunud, keegi rääkida ei taha. Kui sa kutsud, siis sul on see ruum. Kui ma praegu siin räägin, räägime, et... Kus sa otsid välja? Otsiks. Ma usun, et tantsib peale siin. Ta on ämma juures. See on ämma juures, kindlasti. Jälle? Jälle on ämma juures, jah. Lähme ämma juurde. Ämma Tartus, kus siin saad. Tellimõttes... Sul on ju sõidud kolemas. Ei, no see läheb liiale juba. Ei, ei, võtame rahule, täna puhke päev. Lähme, jah. Ma arvan, et niimoodi, et me siin... Kuna nüüd sinna kartuleid vastu ei võetud, me oleme muidugi väga solvunud, sest tavaliselt kõikid sulle vastu võtta, eks ole? Kui vastu ei võtta, siis me oleme lihtsalt kartuleid tagas. Ja toome nad esmaspäeval neile ära. Ja sa tahed pakti Eesti posti. Eesti posti juht. Ahti Kallast ära välja tänaval. On liiga kui seltsingu liige, ma räägin tema täna. Et võibolla ta võtab selle asja enda peale, et sa aga tähitult ära. Täitult, jah? See kiitelt kohal ei jõu. Kõik! Ma täname kõike, kes olete kohal. Lähme tasakesi tagasi. Ma olen õnnelik siis, kui minu riik on õnnelik. Ma tänan teid.